Tu pasar urang Minang tu yang remix tu. Dia nio kalua dari pasar. Dari dulu sampai kini. Dia nio kalua dari pasar tu. Nio dia mambawa yang baru, booming di urang. All new, fresh. New, yang baru taruih gitu. Model piano tu kan baru. Sajak, alhamdulillah, sajak dia mambawa banyak yang Ah, banyak se. Banyak yang dulu mahujat mah, Bang. Itu tu, wah, ilang Minang dia. Kini nyo kan itu. Ya, mantuaknyo lah, biar dalam produksi pun simpel kan. Ndak butuh waktu banyak gitu. Tadi ya buka Q&A dan ada beberapa sanak nan melemparkan pertanyaan ke Adim. Dan Adim dengan menjawab harus dengan jujur. Oke, Dim? Siap. Pertanyaan sih aneh-aneh tu. Ndak lah. Masih dalam apa sih? Masih dalam konteks keanehan. Oke, Dim. Yang pertama dari XXFQNBL. Bilo nikah, dah Adim? Sedang pandemi mode ko, tapikia aja nikah. Ya kan? Ha. Kini ko kesehatan yang penting tu. Itu tu lah mangalir se beko tu. Ado rasaki, iyo jangan ditunda-tunda. Alun ado, rencana lah ado, pikiran planning lah ado, lah ado lah. Ado, Dim? Namonyo semua umua awak pasti ado planning untuk nikah. Tapi ya, rasaki tu alun ado lah. Alun bapiak ka awak lah. Tapi alun rasaki alun diagiah Tuhan lah. Oh, labiah ka manikmati alur sajo, Dim, ya. Beko ko memang lah, lah masonyo beko cek nan di ateh. Ah, gas. Ndak lo manulak, kan? Ndak lo manulak. Insyaallah. Next, dari Gilang Pitopang. Ndeh, bilo lo lah kito lo nan mau talamak jo Bang? Abang ko. Oke, Gilang Pitopang, mudah-mudahan insyaallah ado waktu dan kesempatan awak mau talamak. Siap, insyaallah. Next dari Alvin Sioga. Bisa wak duet jo Bang Adim tu dah. Suaro wak lai lo lah heh, WK, WK, WK. Nah, bisa ndak, Dim? Membuka peluang ndak untuk sanak-sanak nan Ado. Ado iko dulu. Di dalam AMF Management ko. AMF Management. Doaan se lah. So, mudah-mudahan jalan lancar, jadi bisalah terwujudkan sadonyo. Next dari fun_day. Dima kampuang asli Bang Adim? Kampuang asli di Bukittinggi, asli Kurai. Asli Kurai. Ya, dari tali pusek Adim di siko, Bukittinggi, sampai Gadang, siko. 13, Dim, ya? 13. Dim, suku Dim apo? Sikumbang. Sikumbang. Baru sanak Dim jo artis Kumbang. Ya, sanak. Kadang itu kan bisa jadi bapanggung. Ya, apo ya? Kadang-kadang, entah tu sukunyo tu lai. Mataun satandan kan? Ndak? Ndak lah, beda datuak lah, raso den. Atau baru sanak jo nan cek lai? Sia. Caliak mato sanak. Sia aja. Aduh. Next, dari Gary_Ma24. Assalamualaikum, Dadai. Waalaikumsalam. Tanyo ciek Da, bara tinggi Bang Adim, dan bara pulo barek badan Bang Adim. Bara tinggi Dim, Dim? Tinggi Adim 175. 175. Yo, meter, eh, sentimeter. Barek? Barek 80. 80. Yo, 80 kilo. Kini lah turun ko, patang ko pecah satu. Serius, Dim? Pecah satu. Itu tu memang bawaan dari dulu lah, waktu ABG-ABG dulu memang lah agak gadang. Dulu sempat lo gapuak sih, Bang. Pas ABG-ABG dulu tu kuruih lo pas kuliah kan. Kuliah dek olahraga tu terkuras taruih, tersempat lo kuruih tu gapuak dulu liak. Kini? Kini lah stuck 80. Tapi kalau untuk seukuran profesionalnyo masih balabiah ya, balabiah ya? Ajo. Olahraga lai rutin? Lai, alhamdulillah. Ah, olahraga wajib seorang Adim. Adim pun futsal, Cok. Futsal wajib? Futsal, Cok. Tu kadang lari sesekali. Lari sesekali. Ya. Kok futsal berarti hobi futsal ya? Ah, hobi. Hobi. Next dari If Iksan, If Iksan. Apo namo band Adim dulu, Dim? Oh, ado band? Ndak ado band. Itu? Ndak tahu. Ndak pernah tergabung jo band gitu, ndak? Ado pernah band, Bang. Tagak surang. Berarti dari awal ko Dari awal memang Adim memang surang. Khusus solo ya, solo. Solo, solo player. Urang pemain musiknya mungkin di lakang sajo gitu. Lakang sajo. Bukannyo nak masuakan, inyo nak mamasuak. Oh, gitu. Pasti nonton. Tapi ado dak kemungkinan kau mancubo raso tes baru lah dalam Minang ko di hal band baru terus dicubo terus, Bang. Dicubo hal baru, hal baru, hal baru. Nah, wah, jadi urang yang dibuat urang, awak itu lo ndak. Dicubo hal baru, dia buat hal baru terus. Tapi bertahap ya, Cik, Cik. Bertahap, step by step. Tapi kalau dia buat band mode The Plus kan, mode apa tu kan mantap je tu. Main je tu kan. The Plus mantap tu. Iya kan? Oke, next dari Adila Cudil. Sajak bilo Adim mulai berkarya? Dan baa kok baru muncul? Nah, selama ini kemana aja? Nah, gitu. Penjelasannya ado di Oto Lamak. Berarti harus mancaliak. Harus mancaliak Oto Lamak. Episode Oto Lamak, ya. Nah, itu ado perjalanan. Ya, dalam kurun waktu kurang dari 2 tahun mungkin, ya. Iya. Kurang dari 2 tahun, ya. Nah, pertanyaan yang aponyo lah, Stek. Kama se Dim salamo tu? Sabalun 2 tahun tu, gitu. Adin kan punyo suaro pasti mode ko dari dulu kan. Nah, baa ndak dari dulu kan mode tu. Ado penjelasannya di Oto Lamak yang sebelum ko. Itulah perjalanan hidup, ya. Perjalanan hidup. Iya, iya. Nah, dibahas sadonyo. Kok ndak dipaso kawan-kawan tadi kan? Jadi kawan-kawan sadonyo jan mancaliak Q&A se. Yang Oto Lamak sebelum ko caliak lo. Jadi terhubung kamari. Aduh, relate-nyo jadinyo kan. Relate jadinyo. Nah, itu Dim, kalau berarti Dim samo jo Ajo Buset tu, artis tapaso, iyo ndak? Kok ndak dipaso kawan-kawan, mungkin ndak mode ko Dim? Ah, iyo. Atau buliah ndak kecek mode tu? Iyo, bisa dikecek mode tu. Iyo kan? Ndak dipaso ndak ka mode ko, kiro. Berarti terima kasih lah untuk tim tadi, si Bayu, si Bang Reza, Bang Z. Mudah-mudahan solid taruih. Oke, next dari DenFauzan_. Lah bara bini, Da? Alah. Nak bujang katonyo lah bara bini. Iyo, masih bujang. Alun babini lai doh. Bantuak juo ganeh saketek. Tapi alun babini lai. Baru kan. Tapi doa-doanyo sanak, mudah-mudahan basobok jodoh nan cocok dunia akhirat kan. Siap. Next dari NFWLS. OTW. Apa maksudnyo, Dim? Ko bang, ko apo makasih? OTW taruih se. Awak mau upload apo di apo? OTW, OTW kan. Padahal orang sedang puasa, OTW aja kopi-kopi. Kacau sanak. Oke, next dari DJ Lubas, Loebas 1899. Batanyo ciek, Da Dayo, Uda Adim ko iyo dakek jo Kintani? Dakek. Jo Tatan dakek. Ah, mungkin wak langkuan pertanyaan saketek lai. Dalam konteks a gitu. Nah, konteks apo dakeknyo? Kalau bakawan Adim jo Tatan. Kawan Dim? Kawan, dakek. Dakek Adim jo Tatan. Sabakawan apo? Dakek. Dim pernah nonton sinetron Samudra Cinta ndak? Oh, yang booming di MX, MX. Iya, di SCTV ado kini. Ah, ibu yang nonton, Dim ndak nonton. Cubolah caliak. Sebabnyo ngaku bakawan, bakawan, bakawan nak, eh. Cuman kalau di sinetron tu kan, Suaruwati ko kah, nyo tanang kan, Suaruwati mangecek, "Aduh, kalau gue ditembak, pasti persahabatan gue berusak," gitu. Sinetron Samudra Cinta, Bang Dayu ko. Yo, ndak ado kegiatan lain. Tapi ditonton lah gitu. Maton ado terinspirasi jadi dari kawan ka apo gitu, ko a nan lainnyo gitu. Tapi memang bakawan Dim jo Kintani. Jo Tatan bakawan. Tapi kadang-kadang netizen, "Oh, cocok iko, iko, pacapek salari, baiak." Itu pendapat netizen kan. Netizen maha benar. Udah, Bang. Jadi, semua orang bebas berpendapat. Tapi kok pas Kintani tu beda mato Dim baa gitu? Baa apo mato Dim? Ndak, ado inyo tersirat sesuatu gitu, Pak? Ndak. Ndak. Itu kawan tetap samo Tatan. Sai? Iyo, dia mah punya pacar. Bakawan sih. Sai? Iyo. Tu kan, mato galak sih beda dari tadi kan. Adim bakawan jo Tatan. Lah. Nah. Di sana awak nak pandai cuki-cuki ado jadi yo, mode tu seladi. Next dari AJ Hio. AJ Hio, iyo, iyo. Batanyo ciek, Da, lah bara urang mantan Da sampai kini? Ndak tahu, bara mantan tu. Bukannyo banyak, yo. Ndak tahu ko, ndak taituang atau balupoan se gitu? Balupoan se. Lah tu gitu. Nah, masa lalu tak perlu diingat. Nah, masa depan yang perlu tu. Lah, ha, sok bijak. Berarti ndak ado angko di siko, yo? Ndak ado angko di siko tu. Pasti labiah dari ciek pasti. Kalau labiah dari ciek. Iyo. Baa perasaan mantan Adim kiro-kiro kini ko? Hanya dia yang tahu. Hanya dia yang tahu. Ah, tu kan? Oh, beda lo galak dia. Tadi galaknyo natural, kini agak basetting galak dia. Jadi, bara Adim, jawek lah. Ndak ado, ndak bisa dietong kalau mantan. Atau memang ndak usah lah dibahas. Ndak usah dibahas. Masa lalu tu pasti ado. Iya kan? Kawan-kawan pun pasti punya masa lalu. Ah, begitulah. Ya, cuman mangalo rindu bapusarokan tu bajadian lo. Lintu. Si Adim ko pria penuh misteri yang ndak semua orang bisa mengungkapkan. Oke, next dari Arga Yonanda Putra_. Batanyo ciek, Da, awak penasaran, Da. Ado awak danga-danga kabanyo, ado awak danga-danga kaba, yo pernah Uda Adim ko dakek jo Uni Rayola dulu. Iko sadonyo bakicek Adim dakek jo dengan teman-teman sekalian ini. Jo Rayola bakicek dakek. Jo Tatan bakicek dakek. Samo sia lai? Samo Kak Nima ka bakecek dakek ndak? Dakek, dakek, sadonyo Dim dakek. Konteksnyo, teman, bakawan, adiak kakak, begitulah. Ya, dalam artian, urang penasaran, berarti pertanyaan ko, ado hal yang penting gitu, dakeknyo gitu. Takana Dim pasti, wah, Rayola, mungkin model tu dinyo mungkin gitu. Ndak, Bang. Ya, Dim bakawan kok samo Rayola. Samo Ola Dim bakawan sampai kini. Rayola lah nikah nah? Alah, lah nikah, ya? Alah. Ba perasaan Dim, Dim? Sanang lah awak nikah kawan awak deh, Bang. Iyo, kan batanyo sajo. Iyo. Mangalo beda intonasi, Dim? Pertanyaan Anda ini kurang kompeten gitu. Malah kurang kompeten. Inyo punyo hak kan. Jadi kalau Adim, berarti set mindsetnyo ka Rayola gitu. Pai Dim pas baralek Rayola? Patang tu Adim ado Rayola Bukik atau Padang? Padang, baralek. Padang. Terkendala take video di patang ko samo. Berarti ndak tibo Dim lah? Ndak tibo, cuman ucapan selamat sekolah. Oh, ado jadwal yang bentrok? Bentrok samo job, tang gue, Bang, ya? Eh, job, job. Basingajoan atau ndak? Bukan basingajoan bentrok atau? Ola magiah tahu tanggal saiko, kironyo job lah ado tanggal sagitu. Ah, sia yang magiah tahu duluan? Job dulu kah atau? Job lah dulu. Kalau Ola dulu tu di apa? Ditahan dulu. Oh, berarti ndak ado kemungkinan disingajoan ya? Ndak ado kemungkinan disingajoan. Nah, nanti lai nio pai ko. Abang Dayu ko cuki-cuki lai lah. Ndak, awak kan manyambuang pertanyaan urang ko sajo, kata. Pertanyaan kawan-kawan sajo. Nah, nanti lai nio pai ko, cuman. Ah, iyolah. Nah, mungkin lah kawan baralek nak pai, Bang. Tapi memang ado job patang ko bentrok. Mangarati, Ola pun mangarati. Oh, lai bagiah, apo, notis ko, awak sadang model ko, model ko, model ko, maaf. Tapi berarti ndak paralu ditanyoan, oh, ado, misal ado duo pilihan dalam iduik, si A atau si B, ya berarti piliah si job gitu ya. Iya, piliah si job. Oke, sanak. Next, dari Fib_Jaja. Bilo rencana ka baralek, Da Adim? Di menurut video ko liak, masih ado pertanyaan tu tadi. Ya, cuman dalam artian baralek si nio kalian ambo ko. Ya, cuman dalam artian nio kebahagiaan Adim ko mungkin solid gitu ya. Sok ko baralek Dim undang subscriber Adim, follower Adim Dim undang. Iya. Iyo, tibo se lah. Kalau, tapi dalam waktu dakek ko alun kira. Alun mungkin lah ya. Siap. Kalau ado sponsor, nah ado. Bisa masuk sponsor dari. Masa jodoh sponsor? Indak, ndak jodoh sponsor doh. Oh, fasilitas. Fasilitas, oh. Iyo. Oke, next dari, oh, ko ndak batanyo doh, dari Ridho Mata Saputra. Lanjuik, Da. Siap. Oke, sanak, Q&A lah selesai dan Aneh-aneh sih pertanyaan. Berarti urang apo, di satu sisi, berarti sanak-sanak ko, Adim ko nio di Peduli nyo kehidupan pribadi Adim. Mangkonyo bisuak ko Adim upload vlog di channel Adim. Promo, Bang. Insyaallah, insyaallah. Ha, tonton. Jadi tahu aktivitas Adim tu sadonyo. Yo, jadi ko dapek masuak lah, Dim. Jadi backstage-nyo seorang Adim di belakang pangguang, di belakang video nyanyi ko, gitu kan, model tu. Mungkin banyak kawan-kawan sanak-sanak nan penasaran kan? Yang penasaran, caliak. Mulai jago lalok kan? Iyo, mulai jago lalok. Oh, sakik paruik, kalua rumah, ka manga kegiatan, ya kan? Oh, terima kasih untuk Q&A-nyo, dan sekali lai terima kasih banyak untuk waktu, Dim. Sama-sama, Bang. Mudah-mudahan sadonyo berjalan lancar. Sanak sadonyo sehat, dalam keadaan wabah corona ko, tetap jago kesehatan, jago urang-urang tercinta, tetap survive samo jo ambo kini ko, tetap bakureh, cari jalan taruih, jan pernah manyarah, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.